Zibambo uyuyu manja ake anasanduka ngati chikuni chowazawaza chonchi ndipo anthu kwawo kumamutcha kuti ndi Treeman. Sizokazonso iyeyunso miyendo mwake munatulukanso zimitengo zomwezi ndipo anthu ena kwawoko anayamba kumutalikira poopa kuti mwina nkutheka zimene zizinza kumedima. Komano ndi chani chinachititsa kuti munthu amene yuyu amere mitengo m'manja mwake zinthu zachilendo zoti sizinaonekepo chonchi? Mkulu amene yuyu ndi ndani? Anthu kwawoko ankati nje akaona munthu amene yuyu. Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kupanga join WhatsApp group lathu la mavideos ngati awawa ndi entry fee ya 1000 yokha mpaka kalekale kulandira mavideos wa mosalekeza ndisiya link mu comment box. Munthu uyu dzina lake ndi John Wang ochokera ku Hunan Province, dziko la China. Lu walimbana nawo moyo ukulimbana nawo kwabwino koma analephera pomwe manja ake anatuluka nthambi za mitengo ngati za chikuni choncho ndipo nkumatuluka fungo la chilendo loti olimva nkumabanika nalo. M'mikono munso namo munatuluka tizinthu ta chilendo ngati khungwa la mtengo kungoti zinthu zake nzovuta kufotokozera kwake. Lu amene yuyu sikuti anabadwa ndi manja anthambi wa chonchayi koma iyeyu pachiyambipo anabadwa zabwinobwino muja momwe inu ndine tibadwira nkumakula. Anthu kwawoko amati Lu anali mnyamata wooneka bwino ndi osiririka kumaso kwa anthu ambiri. Atsikana ambiri amachita kukhumba atakwatiwa ndi Lu pomwe ankakula. Anakhala ali wathanzi kwa zaka zingapo ndipo zonse zinayamba ali ndi zaka 16 zakubadwa pomwe tsiku lina kunacha zabwinobwino muja momwe kumachera masiku onse ndipo anatengana ndi anzake nkumapita kosewera ku nkhalango ina yomwe inali pafupi ndi manda ndipo atabwererako kosewerako anabwera m'manjamu mukuoneka kuti mwada kwambiri ndithu koma akusamba m'manja mumaoneka ngati muli tizilonda tokha ngati ta white ndipo atauza makolo ake ankaona ngati kuti mwina poti kosewera analiko zogwira nzambiri koma pomwe masiku angapo amapita m'manjamu munayamba kuoneka ngati zinthu zoyera koma zolimba ndipo zomwe zinachitika kenako ndi zovuta kumvesa zedi koma pomwe ndikupitirira ndi nkhani. Kwa anthu omwe muli ku Port Elizabeth ndafuna kukudziwisani za mwambo wa birthday party ya Miriam Kumwenda yemwe pa 22 September akukwanisa zaka 30 zakubadwa ndipo phwando limene lili aliyense ali mbali ya kumene koko ali olandiridwa ndipo ndi oyitanidwa akakhala madyerero. Ndiye sinkhani paja konko ku Port Elizabeth kuli Dr. Shakiru aja omwe akumabebesa mwambo akumapanga zophikaphika pa mwambo wanu zokudya za mtundu wina uliwonse omwe inu mungafune zili kumene koko kupate imeneyi ndi Dr. Shakiru kuti nanu mwambo wanu uzakhale wapamwamba osayiwalika. Ingolankhulani ndi Dr. Shakiru pa 0834720183 kapena 0695094484 kuti mumve zambiri zina zomwe iwowa amatha. Ine nkumapitilira ndi nkhani yangayi. Poyambapo iwo ankaona ngati kuti ndi tizilonda tanomo chabe komano timankana akula mowirikiza ndi kukula tizilonda timene titi mpaka saizi yakazira kakang'ono. Apano ndipo mwe anthuwa anadziwa kuti akuyenera kutengano action ndithu. Anapita naye ku chipatala komwe achipatala sanapereke thandizo loyenerera choncho anayamba njira zachikuda komwe kunali kuthira mchere pa khungupo ndipo zimaoneka ngati zikutha ndithu koma kudusa kanthawi pang'ono ndipo omwe zimakula ngati kuti aziputa dala. Apanso ndipo omwe zinayambanso kutuluka ndi m'mapazi momwe changu zimakula misemphayi nkuyamba kusanduka ngati zikuni kutsogolo konseku zala zonse nkubisika zoti anali ndi zala osaziwika m'mapazimu ziphuthu ngati zisa za nthambi choncho. Anayamba kuyenda mwazi sing'anga m'mapemphero awo amastika aja amachitawo komano zimankana achulukirabe. Ulendo wina dotolo wina odziwika bwino lomwe kwawoko atamva nkhani ya Lu anapita kukamuona ndipo iye analonjeza zoti atha kumupanga surgery Lu ndipo zinatenodi
nkumupala zimitengozi, koma pomwe umatha mwezi ndi pomwe zinachulukirabe mpaka mkono wake wakumanzere nkumalemera 5 kg. Lu ankati izizi zimalemera kwambiri ndipo thupi lake limakhala lotopa ndi kupweteka zedi. Nthawi zambiri manja ake amakhala ali mmwamba kuti ululu at least uchepe. Akuluakulu ena kwawoko anayimano poyera ndi kufotokoza kuti nkutheka Lu thupi la zimitengo chonchi linabwera ngati tembelero pa iye, kamba kuti anaupangapo chipongwe mtengo wina kwawoko omwe ati kungoukhala munthu umazunzika moyo wako onse penanso kufa kumene. Ndipo Lu atafunsidwa za mtengowu, iye anavomereza kuti zoonadi pakalepo anagwira mtengowu, osatinso kuugwira kokha koma analembapo dzina lake. Lu makolo ake ndi achibale ena anayamba mapemphero oti awupepese mtengo, apepese akumizimu ilili nkuthekano nkukhala adi tembelero. Komano Lu anakhalabe mmene alilimu mpaka kalekale sizinathe ngakhale anayesa kuyesa kosiyanasiyana. Anzanga mukuonera, pomwe tikukumana ndi matenda achilendo m'myoyo mwathu, ndi bwino tisanayambe kuyesa mankhwala achikuda. Mwazi sing'anga kupita kaye ku chipatala, chifukwa chipatala amakhala ndi kuthekera koyeza matenda asanayambe kupereka thandizo. Muzipatala zonse zomwe Lu anakhala akupita, ankati bwezi zili zotheka pachiyambipo zikadali mwazilonda muja, komano ku chipatala anapita mochedwa chifukwa chake sizinatheke. Osayiwala kupanga peji yathuyi zambiri zikubwerazo tikhale tili limodzi. Like video iyi, comment kuti timve maganizo anu, komanso panganiko ni share kuti ena nkuphunzirapo pa nkhani ya Lu.